Ini pun jas hujan yang lagi happening di saat ini ya Bun, jas hujan ponco. Nah, ini ada beberapa varian motif, coba lihat nih Bun ya. Detailnya seperti ini, terbuat dari plastik Eva, banyak itu tipis ya, dan nggak mudah bolong, bisa dipakai berulang-ulang ya. Jangan lagi bunda-bunda beli jas hujan yang sekali pakai ya banyak tipis, dan ini ya walaupun tipis nggak mudah sobek ini, seperti ini. Terbuat dari plastik Eva. Kalau bunda-bunda tertarik sama jas hujan ini ya, kalau bunda-bunda juga belum punya jas hujan nih, beli yang seperti ini aja, harganya lagi promo, nggak nyampe 30.000. Bunda-bunda langsung dicek keranjang pojok kiri bawah ya. Ini stoknya nggak banyak Bun. Mantap.